w jednym miejscu, czyli w tej wodzie. Ale może uda się jakoś z tego wyjść i będzie oczywiście lepiej. Dobra, jestem już po przerwie, musiałam na chwilę coś zrobić. Pójdźmy może tam. Ciekawe, czy ta woda jest nieskończona, czy ona się kiedyś skończy. O, tam kogoś widziałem. Kurde. Mam cię. Ktoś mnie zabił? Chyba nie. Chyba też nikogo tam jeszcze nie było. Dobra, to udać. No. I lecimy. Standardowo sobie tędy pójdzie. Dobra, wchodzimy tutaj. Ups, ktoś tu chyba coś rzucił. Dobra, chodźmy. Jestem coś przekonany, że ktoś tu może być. Dobra. Okej, ty chcę jeszcze sprawdzić, co to jest. Bo moim zdaniem to leczy, ale nie jestem tego pewny. Nie, to nic nie robi. Okej. Jest to takie bezsensowne. To wyglądało trochę jak Flash, bo jak Smoke, ale to nie było nic z tego. To jest po prostu takie gówno. Szczerze powiedziawszy. Shotguny jeszcze sobie weźmy. Skąd on nas tak wziął? Widzę, że ich też tutaj jest dość dużo. Na dole są. No, idź na dół. Dobra, tu jest. No, sobie wiecie. Nie masz amunicji tam. Ile nas jeszcze zostało? Jeden. Rozmnożę i go tam weź. Dobra. Zabierz go. Dobra. On jest tutaj, czy on jest tam? Dokładnie to jeszcze nie wiem tego. Czemu to się ze schody nie załadowały? Bóg mapki. Dobra, już nie ma takich bugów. Może pójdźmy sobie, przepraszam, gdzieś indziej. Dobra, musimy zobaczyć na Maldywa. Na Europę. Weźmy sobie może tu gdzie jest ich. Tutaj. Na Sniper Duel jednak. Na Sniper Duel. Tutaj. Dobra. Sniper Duel jest dość fajny. Dobra, wejdźmy tutaj. Dobra, strzelajcie się. Ja dołączę sobie do counterterrorystów, inaczej do antyterrorystów. Dobra, weźmy sobie snajperkę. Nie wiem chociaż w sumie po co biorę tego dziwnego flasha. No ale jak już po drodze, no to niech wszystko już będzie. Dobra, najpierw pierwsza zasada to jest zobaczyć, czy tam nikogo nie ma. Dobra, był jeden, już zasnajpiony. Tutaj dwóch zdedało. Tam jest. Widziałem cię. Chwilę cię zastrzelę. Może pójdę tam z nożem. Skaczemy.
Dobra. Wygraliśmy. To może pójdźmy teraz do nich tędy. Podstawowo tutaj nasi koledzy idą. Wróćmy ich tam granata. To trochę nie wyszło. Ups. Nie, wiedziałem. Czekajcie, zobaczę kto u nas gra. No, trochę nas tutaj dużo, więc może nie da się z nimi